Prynhawn da! Dych chi gyd yn barod? Amser cynhesu'r corff ffwrdd â ni. Newch yn siŵr bod gennych chi digon o le fan hyn. He! Na fe, ni jyst yn mynd i gwneud popeth yn sefyll heddi. Wi eisiau cael chi i gyd i fyny. O'r gorau, cerwch on i fynd a cer y cyflymdra chi'n gofio. Da iawn! Siglwch y breichiau allan. Woo! A nôl lawr. Da iawn! A to! Ac i fyny. Hei, hei, hei! Da iawn! A nôl lawr. Ardderchog! O'r gorau, pengliniau lan. Cer at cyflymdra chi'n fan hyn. Beth bynnag sy'n gweithio i chi, cofia. Hei! Woo! Da iawn! Dewch â'r coes allan i'r ochr. Hei! Da iawn, i fyny. Chi'n neud yn grêt. Cer â cyflymdra'ch hun. Da iawn, a tap. Ardderchog. Nesa! Braich lan. Hei! Hei! Cadw'r coesau i symud. Cer â cyflymdra'ch hun fan hyn. 'Da ni'n agor yr ochr allan. Na fe! Hei! Woo! A'r braich arall, ac i fyny. Hei! Chwifiwch i'r cefn 'na! Da iawn. Rhowch hon i fynd. Cadw'r coese i symud. Da iawn. Nawr, gwthiwch ymlaen. Dyn ni'n agor y chest. Agor y chest allan fan hyn. Da iawn. Cadwch i fynd. Woo! A cer â cyflymdra chi'n cofio. I fyny. Hei! Hei! Hei, 'na fe! Gwthio sgwydde! Da iawn. Un braich. Ha! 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 Da iawn. Y braich nesa. Ww! Ie! Ardderchog. Cerwch e fynd. Nôl i'r blaen. Gwthiwch. Agor y chest allan. Da iawn! Bron 'na! Cerwch i fynd. Pengliniau 'to. I fyny. 'Na fe. Cer cyflymdra'ch hun. Beth bynnag sy'n gweithio i chi fan hyn. Ww! Ie! Ardderchog, bron 'na. Pump eiliad. 'Na fe, tri, pedwar, a sigwch allan. He! Da iawn, da iawn. O'r gore. Be fydd angen arnoch chi heddi? Dau tin o beans, neu beth bynnag sydd gen chi yn eich cwpwrdd. Am bach o gwrthiant. O'r gore. Nawr, i gychwyn, Da ni'n mynd i paffio. O'r gore. So wi eisiau chi cadw'r coesau i symud yr holl ffordd. So ni wastad yn mynd i tapio fel fan hyn. Cadw'r coesau i symud. Ond tro 'ma, da ni'n paffio ar draws y corff. O'r gore. Ydych chi'n barod? Am 30 eiliad, ffwrdd â ni. Coesau i fynd, ac ymestyn pob symudiad fan hyn. Beth bynnag sy'n gweithio i chi, cer â'r cyflymdra'ch hun fan hyn. A cofiwch i anadlu. Ww! Da iawn. Mestyn pob symudiad. Dowch i fyny. Sh! Sh! He! He! Da iawn. Cadw'r coesau i fynd. Cer â'r cyflymdra'ch hun. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Nôl i'r blaen, ar draws y corff. 'Na fe. Ww! He! He! Da iawn. Cadw'r symudiad i mynd. Pump eiliad. Pump, pedwar, tri, dau, un. Da iawn. Tins i mewn. Da ni'n mynd i ddechrau cerdded ar draws. Cadw'n isel fan hyn. Coesau ysgwyd ar led. Dere lawr yn isel fel bod chi'n mynd i wneud squat. Aros yn y, y, y safle yma. A ni'n mynd i nawr cerdded ar draws am dau. Nôl ar draws i'r nesa. A to. Na fe. Cer y cyflymdra'ch hun fan hyn. Woo! Ie, cadw'n isel. Wi eisiau chi teimlo'r llosgiad yn y coesau fan hyn. Ag ar draws. Ha! Da iawn. Teimlo fe, cadw'n isel. Na fe. Ar draws, ni'n mynd i mynd i chwith unwaith 'to. Ac anadlwch. Da iawn, nôl i'r canol. Wi eisiau pump sgwat i orffen. 'Na ni, ffwrdd â ni. Cofio, ysgwydd ar led, iste dros y sodle, a dere lawr. Un, da iawn, gwasgu pen ôl. Dau, a 'to. Tri, pedwar, a pump. Da iawn, tins o beans i lawr. Ardderchog, o, da iawn. Gwaith ardderchog heddi. Gobeithio bod chi gyd yn neud yn dda nôl yng Nghymru, ac wi wir yn disgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Cofiwch i cadw'n symud, edrych ar ôl eich hun, cadw'n saff, a wela i chi'n fuan.